Hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 698-nci künü efirde Zaman studiyada sizlerni men Şevket Namatullayev selâmlayım. Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencige apiste tutuv müddetini martnıñ üçüne qadar devam ettirdiler. Bugün Qırımnıñ Rus Yuqarı mahkemesi 26 fevral işi boyunca mahkemeniñ üçünci toplaşuvını keçirdi. Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov Qırımnıñ baş rus prokurorı Natalya Poklonskaya ve diger prokurorlarnı işten çetleştirmege talap etti. Mahkeme ise razı olmadı, lâkin apiste tutuv müddetini devam ettirmekni destekledi. Bunen beraber, qabaatlanğan Eskender Kantemirovnıñ da şikâyetini baqıp qanaatlendirdi. Onıñ ameliyatı keçirilmegence mahkeme fevralniñ on beşine qadar teneffüs ala bile. Belli ki, mahkemege qabaatlı olaraq tek qırımtatar aktivistlerini celp ettiler. Rus tarafdarları olğan miting iştirakçileri tek zarar körgeni kibi keçeler. Olarnıñ sayısı 79-ğa yetti. На сегодняшнем суде рассматривались ходатайства защиты, в частности, опять о неправомерности рассмотрения событий 26 февраля 2014 года российским судом. Потом заявлялось ходатайство о фиксации, видеофиксации судебного процесса и трансляции его для всех, кто испытывает в этом необходимость, потому что опять в здании суда собралось около сотни сторонников вот, обвиняемых крымских татар, и большинство из них не смогли попасть в зал заседаний, так как он был в основном наполнен так называемыми потерпевшими. Ходатайства были отклонены, зато удовлетворили ходатайство стороны обвинения о продлении срока содержания под стражей Ахтему Чийгозу, Мустафе Дегерменджи и Али Асанову до 3, вернее, марта. По словам адвокатов, судьи отдают явное предпочтение стороны обвинения, и прокуроры, которые участвуют, имеют явное преимущество над стороной защиты. И все это очень похоже на, ну, плохо разыгранный спектакль с явно политическим подтекстом. По словам Полозова, он считает, что обвинители лично заинтересованные люди, потому что они имели такую вот небрежность много раз по средствам массовой информации ну, заявлять несоответствующие действительности вещи, например, называть обвиняемых убийцами, хотя суд рассматривает дело о массовых беспорядках, но никак не об убийствах. 21 yaşlı Alupka sakini Mueddin Alvapovnı rus taqiqatçıları Yaltada sanki maşna yaqqanında qabaatlap yaqaladı. Lâkin Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl bildirgenine köre, esas sebep gençniñ siyasiy baqışlarıdır. Yaqalanğannıñ anası aytqanına köre, rus taqiqatçıları Mueddinnen beraber onıñ Mustafa ağasını da qıdırğanlar, o ise çoqtan qıtaiy Ukrainada buluna. Bugün üyleden soñ mahkeme apiske almaqmı ya da azat etmek meselesini çezmek kerek edi. Alâ daa mahkeme qararı belli degil. Устроили маски-шоу, дали мне на обыск, на нем самом искали моего старшего сына, а потом еще и второго. И потом, когда уже я сказала, что моего старшего сына нет здесь, они стали искать, где он здесь. Я говорю, дома спит. Они ворвались в дом, якобы мой сын главарь поджогов этих машин. Но я на 200% уверена, что это сын его не делал. Адвокат говорит, у меня эти, ну, свидетели, ну, как они считают, что участники, но считают, что они сын старше, там они говорят. Мой сын категорически отказывается, они на него. Вот они путали в своих показаниях, говорит. Я им сказала, вся наша вина в том, что мы крымские татары. Aqmescit rayonında ğayıp olğan 16 yaşlı Elvina Razakovanıñ babası emin, keçenleri Life News telekanalı köstergen malümat yalandır. Rus telekanalı bergen malümatına köre, sanki Elvina İGİL birleşmesine qaçqan. Abdulaziz Razakovnıñ fikrine köre, qızı yaşağan ana tarafı soylarınen davalaşıp evden çıqa bilgendir. Bunen beraber babası qızında ruhiy hastalığı ola bilgenini istisna etmey. Abdulaziz Razakovnıñ laflarına köre, qızı Qırımnı terk etken olsa bile, özü isteginen degil. Belli ki, yanvarniñ 13-nde Aqmescit rayonınıñ Dubki qasabasında 16 yaşlı qız coyulğanı aqqında haber peyda olğan edi. Да, это же чушь полная. Они, во-первых, человека не нашли, а вот такое предположение выдвигают. Летний ребенок, какой ИГИЛ? Могла ли она вообще выехать из Крыма, как вы думаете? Ну, трудно сказать, могла ли, не могла. Я думаю, если даже могла, то Не по собственной воле, я бы так сказал. Ну, я думаю, что у нее нервный срыв произошел. Скорее всего, если она, конечно, уехала, то она уехала с каким-то потрясением, скорее всего. Возможно, там она, ну, мы вместе не живем, она там с бабушкой, с девушкой, возможно, там как-то поругались они. У ее мамы психическое расстройство есть, у ее мамы. Она тоже 16 лет вот теряла рассудок. Возможно, это наследственное вот дочке перешло. Qırımda Avropa Şurasınıñ missiyası öz işini başlaycaq. Missiyada şveytsariyalı diplomat Jerar Studman yolbaşçılıq etecektir. Bunen beraber, onıñ yanında üç Avropa Şura azası da olacaqtır. Avropa Şurasınıñ baş kâtibi bildirgenine köre, missiya mustaqil nazaretçilerdir. Olar insan aqları bozuluvı, mabuslarnıñ apste tutuv şaraitleri, matbuat vastaları içün serbestlik, toplaşuv ve miting keçirilmesi kibi meselelerni ögrenecekler. Bunen beraber, az halqlar aqları ve habarcılıqnen küreşüv kibi meselelerini tedqiq etecekler. Bu vaqıt ise Aqmescitniñ 25 ve 42 sanlı mekteplerinde missiya kelecegine azırlanalar, balalarğa ukrain tilinde şiirler ezberlep, ukrain milliy urbalarını kiymege avale etkenler. Bu aqta Sobıtiya Krıma bildire. Ми очікуємо найближчим часом місію Парламентської асамблеї Ради Європи по перевірці дотримання прав людини в Криму, в першу чергу, і в тому числі наших представників кримсько-татарського народу. Ми організовуємо широке обговорення місії, яка повернулася з Криму, яка була організована Туреччиною. Результати, які вони ну, вражаючі, шокуючі, і світ повинен про них знати. І для того, щоб створити майданчик, формат, де ми це маємо обговорювати, Україна запропонувала абсолютно чіткі, прозорі пропозиції. Там має бути Європейський Союз, там має бути Сполучені Штати Америки. Залучитися до цього повинні країни-гаранти Будапештського меморандуму. Назвати цей формат можна Женева Плюс і негайно розпочати консультації в організації цього процесу. Bugün Avropa Şurasınıñ Parlament Assambleya toplaşuvınıñ qış sessiyası başlandı. Ukraina erkânınıñ taqımında qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev de bar. Toplaşuvnıñ esas mevzuları, terrorizm probleması, migratsiya meseleleri ve Poloniyanıñ demokratik institutları. Qırım işğali ve Ukrainağa olğan rus agressiyası ayrıca bir qaç oturış ve tögerek masa devamında muzakere etilecek. Bunen beraber Mustafa Cemilev Qırımda olğan vaziyet aqqında matbuat konferentsiyasını keçirecek. Rus temsilcileri toplaşuvğa kelmedi. İşandıruvlarğa baqmadan Krımmoloko qapalacaq. Keçenleri yarımadanıñ rus köy hocalıq nazirligi 20 tonna süt tapmağa işandırğanına baqmadan, şirket hadimlerini işten boşata. Hadimler bildirgenine köre, şirket yolbaşçılığı işçilerge ciddiy basqı yapa eken. Сдают помещение в аренду. Ходят сюда арендаторы, смотрят наши помещения производства в аренду. Сегодня наш руководитель собрал нас и сказал, что если мы не будем приходить на работу в 9 и уходить в 6 часов, нас уволят по статье за нарушение трудового порядка. И сказали, сегодня последний срок. Если мы сегодня не уволимся, сегодня, если мы увольняемся, нам заплатят полтора оклада. Если мы сегодня не уволимся, в понедельник это будет чисто оклад. Женщина проживала на территории Крыммолока в общежитии. Им просто взяли, выключили свет и говорят, мы вам включим свет только когда вы подпишете увольнительную свою. Aqmescitte suvuqtan trolleybuslar öz işini toqtattı. Şeerniñ rus akimiyeti bildirgenine köre, trolleybuslarnı marşrutkalarğa deñiştirecekler. Bunen beraber Aqmescit memuriyeti çoq qatlı evlerde liftlerni de toqtattı, çünki elektrika yetişmey. Yarımadada keçken sene noyabrniñ 22-sinde fevqulâde vaziyeti ilân etildi. Ukraina tarafından elektrika berilüvi toqtatıldı. Qırımnı öz generatsiyası ve energokopür vastasınen temin eteler. Bağçasarayda yol tamircileri asfaltta olğan çuqurlarnı topraqnen tolduralar. Böyle emirni kommunal hocalığı bergen. İnternette bu videonı yüklegen qullanıcı izaatlağanına köre, şeerniñ rus yolbaşçısı öz Facebook saifesinde Amerika Qoşma Ştatlarında yol qurulışı videolarını yükley ve bu seneniñ baarine qadar şeerde aynı yollarnı işandıra, lâkin yüklengen video digerini tasdıqlay. Вот так вот у нас дороги ремонтируют. ATO zonasında rus cenkeverleri granatomet ve pülemötlar vastasınen Opıtnoye ve Peski civarında yerleşken ukrain pozitsiyalarına ücüm etmege devam eteler. Keçken kün devamında cenkeverler 29 kere ateş açqanlar. Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Незважаючи на домовленості щодо врегулювання конфлікту, противник продовжує обстріли наших позицій з різних видів зброї. Так, по опорному пункту неподалік Мар'їнки ворог вів прицільний вогонь з гранатомета, стрілецької зброї та застосував зенітну установку. В районі Донецького летовища проросійські бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали наші опорні пункти в Опитному та Пісках. По позиціях українських військ неподалік Новгородського працював ворожий снайпер. Неспокійно було і неподалік Авдіївки, де окупанти з автоматичного гранатомету та стрілецької зброї вели вогонь по наших укріпленнях. Загалом протягом минулої доби проросійські найманці 29 разів обстрілювали позиції сил АТО. Ukrainada aşayt mahsulatları içün fiyatlar eksilmeycek, bunı agrar ekspertleri bildire. Bu da eksilgen eksport ve içki bazarında artıq olğan malğa baqmadan. Elverişli faktorlar bu dizel yaqarlığı ve mineral kübre fiyatlarınıñ eksilmesi. Lâkin baarde ekspertler daa bir paalılaşuvnı tahmin eteler. Fiyatlar ilk evelâ nege köterilecegini bizim mühbirlerimiz ögrendi. Rusiye ile ticaret cenki Ukraina mahsulatlarınıñ eksportı üçte bir qısımına eksildi. Mahsulatlar şimdi tek içki bazarlarında satılmağa başladı. Artıq olğan mahsulatlar fiyatları ucuzlaşmasına ketirmek kerek edi. Aynı böyle vaziyet Rusiye sanktsiyalarnen rastkeleşken bazı Avropa memleketlerinde yüz berdi. Lâkin ekspertlerniñ fikirince, Ukrainada böyle iqtisadiy effekt yüz bermeycek. Такое действительно может быть по твердым сырам, может быть по молочке. Ну, то, что сейчас, грубо говоря, продавали в России, продать нельзя. Это временное подешевление, но это действительно может быть, когда вы придете, увидите, твердые сыры подешевле на 5 гривен, на 10. Это возможно вполне. То есть в любом случае, понимаете, наши производители не производят все-таки больше. Естественно, если они не смогут продать в России, им надо будет распродать. Fiyatlarğa Qırımnıñ aşayt qamaçavı da tesir etmedi. Yarımadada bu mahsulatlar köterilmesine ketirdi. Lâkin qıtada qalğan sebze ve mahsulatlar fiyatı eksilmedi. Очень маленький рынок был э, и просто не обратил э, внимания. Просто, э, скажем, в Украине съели. Fiyatlarğa ucuzlaşqan dizel yaqarlığı ve mineral kübre fiyatlarğa müsbet tesir ete. Olarnıñ fiyatı mahsulatlar maliyetiniñ temelidir. Bu vaziyette ise Ukraina iqtisadiyatınıñ özgünligi çalışmağa başlay, mahsulatlar paalılaşmay. Ekspertlerniñ tahminlerine köre, deñişmeler baarge qadar olmaycaq. Оскільки у нас катастрофічна ситуація з морквою буряками, імпортом буде важко, бо питання долара, ви знаєте, судьби долара. Тому навесні зростання очікуване по овочевій продукції буде. Що стосується по на завершення по тваринницькій продукції, молоко і всі інші види м'яса. Тут ситуація буде зростати. Bundan da ğayrı, ekspertler devlette mahsulatlar istisalınıñ eksilmesini tahmin eteler, bu da fiyatlarnıñ tüşmesine ketire bile. İlya Smirnov, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Yermayı fiyatı tüşmege devam ete. Bugün dünya birjalarında fiyatlar 4 fayızğa eksildi. Lâkin bu Ukrainada olğan yaqarlıq noqtalarında olğan fiyatlarğa tesir etmeycektir. Ekspertler bildirgenine köre, yermayı fiyatı tüşkeninen Ukraina bergi kölemini arttıra. Yanvarniñ birinden benzin aktsizini 13 fayızğa köterdiler. 95 benzinniñ orta fiyatı 19 grivnadır. Bir litr dizel içün 15-16 grivna bermek kerektir. Цена на топливо в Украине, она состоит из нефти только на 40%. То есть 40% это и есть закупочная стоимость топлива на границе. 60% в цене, из них 45% это налоги, акцизный сбор и НДС. И оставшиеся 15% это затраты и прибыль автозаправочной станции. Нефтяной фактор, особенно в связи с тем, что цены упали, он перестал быть основным в ценообразовании топлива в Украине. Основной фактор это налоги. Налоги у нас выросли. У нас ринок монополізований. Там досі, я думаю, крутяться тіньові схеми. І ціни на це пальне, наскільки я розумію, в Україні напряму від ринку особливо ніколи сильно не залежали. Тому ця корупційна складова, вона залишається, доки вона не викорена, то такої ситуації, як в Штатах, де літр бензину вже коштує 10 центів, от ми з вами, на жаль, швидше за все не матимемо. Kiyevde Rusiye elçiligi binası yanında çeçen, Gürcistan ve qırımtatar temsilcileri Kremlniñ agressiv siyasetine qarşı narazılıq keçirdiler. Meclis yolbaşçısı Refat Çubarov Rusiye tarafından çeşit türlü provokatsiyalarğa azır olmaq kerek olğanını bildirdi. Toplaşqanlar Putinge açıq mektüp yazdılar ve rus akimiyetini terrorizmde qabaatladılar. Даю дуже високу оцінку учасникам громадської блокади Криму і особливо тому, що вони своїми діями, своєю рішучістю повернули питання деокупації Крима, порядок денний внутрішньоукраїнський, порядок денний світової політики. І вони дали дух багатьом людям, власне, як в окупованому Криму, так і на материковій Україні. Открытое письмо Владимиру Путину. Мы обращаемся к тебе, Владимир Путин, несмотря на то, что ты наш враг. Ты глава террористического государства, бренного остатка Российской империи, что на днях подтвердил Верховный суд Лондона. Вот уже несколько столетий вы, русские, терроризируете все соседние народы, не желающие становиться такими же рабами, как и вы. Не сдавайся, Украина! Борись! И мы победим с Божьей помощью! Слава Украине! Аллаху Акбар! Аллах, помоги нам! Слава чеченскому народу! Слава вольной Чечне без Кадырова! Haytarma filmi Finlândiyada kösterdiler. Onı Tamır halqlar filmler festivalinde taqdim ettiler. Haytarmanı ATR telekanalınıñ müdir muavini Ayder Mujdabayev taqdim etti. Kelgen seyirci ve rejissörlar Haytarmanı közyaşnen seyir etkenler. Bunen beraber Mujdabayev qırımtatarlarğa yarımadada yapılğan basqı aqqında da ayttı. 21-nci asırda tamır halqqa nisbeten yapılğan adaletsizlikler çoqusı insanlarnı pervasız qaldırmadı. Bugünge soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. Körüşmek üzre.